Welcome to Kingdom of Arakan TV. Yián, ite dalal, dalal. Mog Borma terrorist or hodún de asé kiná hoó, añárar koumor elómdar or nam mazé hodún anari hodún nai ya. De asé kiná hoó, kene foti furait loiyóre de asé duñrer, kene OIC loi duñrer, kene furan hotáre noiya hotá banar. Héilla hodún dalal ókkol de asé, cóitan ókkol hodún nai ya, gumra ókkol. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kingdom of Arakan. Gurupor jomi membaran, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ramadan Córif aigiyé goi, mubarek mac, rahmotor mac, magfirator mac, jahannamottu halas gorer mac. Allah tabarak wa taala añárare de asé kama hók Ramadan Córifor hók ore adai goríbolla, nizor zindigir gunátti toba istigfar goríbolla, jahannamottu fana saibolla Allah tabarak wa taala toufik douk. Ar Ramadanor ruzare dóribolla buli, foroz nomazore foribolla buli, nofol nomaz, tahajjud nomaz, zikir azkar, Kuran Córifor telawot goríbolla Allah tabarak wa taala toufik douk. Ar har woktor mazé istigfar goríbolla buli, astaghfirullah rabbi min kulli dhanbin wa atubu ilayh goríbolla buli Allahr hañsé toba istigfar goríbolla toufik douk. Er baade kalima córif la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah foribolla toufik douk. Ar maincór gibot gairotti basiyaré halal hamani loiyaré iftar goríbolla buli, halal ruzitti de asé hána fina háibolla buli Allah tabarak wa taala toufik douk. Allah tabarak wa taala añárar Ramadan Córifore kobul gorí louk, añárar ebadotore Allah tabarak wa taala kobul gorí louk. Tó mor báiyain, din zargói, rait zargói, rait zargói, din zargói, hafta zargói, mac zargói, bosór zargói, zindigi hótom ói zargói. Tó Ruáingga koumor hálot no bodoler. Beci boro afsúsor hotá yián de ki, elóm foron mane endilla dalal boni zon goi, elóm foron mane de asé kiná hoó, koumor háin boni zon goi, Bormar dalal boni zon goi, elóm foron mane koumore de hónrezi goron, koum nizor koumor sáñte biyadobi goron, Mog Bormar terrorist or dalal boniyaré koumore zulum goron. Ó mor báiyain, honó híyan no honó. Ehón tó añáttu tó buzot híyan aizar goi. Eggúa elómdar uththé hén goillé kúci lage, alhamdulillah, forani aiyé. Honódin koumor hédmotor mazé aibó, iba enjiniyar bonibó, dhaktor bonibó, siyasi bonibó, lidar bonibó, koumor matá bonibó, koumor de asé ki nam hoó, koumor de asé zindigir mazé koumor zai zulumor uore de asé ki nam hoó, báfa sinta goríbo, ducmon loiyaré mukabela goríbo, héndilla ekkán nizor dilor mazé aiyé ze. Ó lekin cúru óite akéri foijjonto hánnak dalal malal hodún uçí elómdar buli hoiyaré, e Mog Borma terrorist or dalal boniyaré, nizor koumore zulum gorá dóre, nizor koumore suk bandiyaré, de asé ki nam hoó, gula butka mariyaré, te de asé lidar bonito sá, nizor koumore duha diyaré, te foicá ala óito sá, endilla hí báiyain, beci afsúsor hotá. Ze eggúa onore nam dóri hoóra, e de asé Salimul Kalam buli hoi, e manúic foila de asé maincór moto tarif goijjíl. Ente 6-7 bosór, 2-4-5 bosóror age Mistar Salimul Kalam buli hoi. Beca beci dui tin din tó eggúa manúic asé, de asé ki nam hoó, de asé Abu Muhammad buli hoi, eggúa de asé Mojibur Rasulor manúic. 50 digiri loi buli hoi, beca dui tuler, héçe de asé añí mukabela dilam, añí hoiddé ki engla goró. Ite hóraf óile mane aññí hóraf no óibo. Itare kiyólla hánna kane tuñí de asé 50 digiri loi buli hoi, are ó mare Mistar Salimul Kalam loi Abu Muhammad hoó de manúic ibá iya. De asé ki nam hoó, Jidda táke ya. Endilla húkun manúic de asé hánna kane tulá diyé di, itare dalal de híyan, itara ek ek hotár mazé ite dalal de híyan dara sabut de. E Salimul Kalam zibá hoóra, ite dalal de híyan, ite dalalor dalal. Mog Borma terrorist or hodún de asé ki nam hoó, añárar koumor elómdar nam mazé hodún anari hodún nai ya. De asé ki nam hoó, kene foti furait loiyaré de asé duñrer, kene OIC loi duñrer, kene furan hotáre noiya hotá banar. Héilla hodún dalal ókkol de asé, cóitan ókkol hodún nai ya, gumra ókkol. E gumra ókkolor dalal ite mor báiyain. Solimul Kalam ziba hoór ite gumra ókkolor dalal. Gumrar dalal gumra. Moot fora félaiye, din Islam ki jinis kessú no sini, Kuran hádis ki jinis kessú no sini, Allah, Allar Rosul no sini. Kobor fora félaiye, kiyamotor maçor hísab fora félaiye, mor muhtaram báiyain, jonnot jahannam fora félaiye. E Ruáingga koumor elómdar namor dalal ókkol eriya, Mog Borma terroristor dalal ókkol. Bana tarár ham, tará demak hosta gorédde, keéngori nizor koumoré hótom goríyaré, e Mog Borma terroristoré age bolai dibo. Tóile héndilla óile hítara hámaha Mog Borma terroristor nutfa. Kiyólla baf zeén fua óiye héen dóriba. Mog Borma terrorist zodi añáráre 80 bosór foijjonto genocide gorédde óile, hé genocide or sáñt zodi itará dedde óile, hámaha baf zeén fua óiye héen dóriba. Bafor dóilla fua dóriba. Nam musolman hoó de fólana mastoror fua, fólana moloir fua, fólana moloir fua moloi no ni, fólana mastoror fua mastor no ni, no, no, híba duniyabi zahiri cókolor mazé moloi accíl de, zahiri cókolor mazé mastor accíl de, híba zahiri cókolor mazé asé ki na hoó, uggwá amir sáb accíl de, zahiri cókolor mazé híba uggwá murubbi sáb accíl de, lekin híba batini cókolor mazé nutfa Mog Borma terroristor, mor muhtaram báiyain. Noóile íte nizor koumoré dóngco goríyaré, nizor koumoré de asé zero point or mazé fura diyaré, hótom goríyaré. Ehón de asé ki nam hoó, refugee camp bekkúla fura diyaré de asé ki nam hoó, fottín kotala kotoli gorédde de asé ki nam hoó, e WRA íte boli no faittó. Mog Borma terroristor dalal boli no faittó. Mog Borma terroristor de asé age bolai di no faittó. Buzá zadde, hákikotor mazé ín de asé Mog Borma terroristor nutfa ókkol. KRU zedún asé, añí beggún Mog Borma terroristor nutfa ókkol. Dalal, dalal nutfa ókkol. Endilla íte yó hé nutfar bútore ya. E Solimul Kalam hoóra, íba yó hé nutfar bútore. Tó nutfa hoó de íba, e hóraf jinis. Baf masalan mastori goittó giyé goi, baf de asé ki nam hoó, moloi bana hoitó madrasat giyé goi. Tó eçé ham gorí di félaiye, e Mog Borma terrorist. Hénti zodi boinne de óile, íte hámaha Mogor sáidot zaibo goi. Mog Borma terroristor sáidot zaibo goi. Mog Borma terroristor sáidot zaiyaré, nizor koumoré tobah borbad goríyaré, keéngori de asé Mog Borma terroristor de asé ki nam hoó, zutar tole uñite fore rakíyaré dóngco gorí félaibo, íte plan híba loi duñribo. Kiyólla, ítar bafor nozoriya híyan, Mog Borma terroristor nozoriya keén ze, keéngori Ruáingga decótti Arkanotti, Ruáingga dec Arkanotti Ruáingga koumoré keéngori hótom goríyaré, te Ruáingga decór girós bonibo, Mog Borma terroristor plan híba. Tó hé plan motabek zodi tel dedde óile, híba házon óibo ze, híte hámaha Mog Borma terroristor zonom óibo. Tó hún tola buli mor báiyain, de asé ki nam hoó, e Mog Borma terroristor zonom ókkol, ziíne Mog Borma terroristoré bola diyaré nizor koumoré hótom goittó sar, iínoré de asé lorai lorai sára sárai kotol goron nan, fura Ruáingga koumoré de asé zimmadari, mor muhtaram báiyain. Onorá toiyar ói zagói mumin báiyain, musolman báiyain. Onoráre aam báfe hoói diya zar. E Mog Borma terroristor sáidor nutfa ókkol, de asé, "Man tashabbaha fahuwa biqawmin" buli hoiyaré Kuran Córifor ayat asé, mor muhtaram báiyain. De asé ze ze koumor mucabara ektiyar goré, ze ze koumor de asé ki nam hoó, de asé palisir uore, ze de asé zalemor de asé ki nam hoó, palisire, zalemor de asé mucabare, zaleme zulum gorédde híyanore fosón goré, zalemor zulumor fúañti de asé ki nam hoó tel dhale, zalemor zulumor fúañti sáñt de, híte yó zalem. Mor muhtaram báiyain, tohón tola buli ere de asé Mog Borma terroristor fúañti fúañti Ruáingga koum de asé ziín Mog Borma terroristor dalal boinne, WR agent boinne, fura Ruáingga koumoré tosnos gorí hótom goittó sar. E Mog Borma terroristor nutfa iínoré yó onorá Ruáingga fura koumottí dóriyaré, sárai dóriyaré ziínoré kotol goron nan, onorár uore foroze ain, mor muhtaram báiyain. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.